Yo^han 14 zaang da'yietv taux da'faam yiemc. Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, yaac sienx kaux yie. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem, yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Dorh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx biauv ih zanc. Zoux hnyouv? Nzuonx ih zanc, mv nzuonx yie mborqv aqv. Aav, maaih naaic mv nzang mborqv. Mv nzang nor maah, nzuonx aqv. Yie mbuo lungh zaangc Diex laengz zingh Ziouv camv. Naaiv norm zanc bun yie mbuo maaih qangx duqv daux gaux weic dorc muangx ninh maaih camv nyungc jauv kuonx hnyouv caux ninh nyei m'juangc dorn.